Ziouv za'gengh longx haic. Mv gunv gorngv yie mbuo ndongc haaix mau, ndongc haaix maiv henv, ndongc haaix maiv muangx waac, ndongc haaix maiv zieqv Ziouv, mv baac Ziouv corc bun qangx yie mbuo, aengx haih oix yie mbuo daaih lorz Ziouv, da'nqaang daaih weic zoux horpc, weic mengh baeqc, weic hiuv duqv Ziouv. Ziouv, ih hnoi yie oix dorh Ziouv nyei waac taan taux, gorngv taux gengx baaix yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mv fai fu-sux yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie oix tov juix naaiv deix waac an Ziouv nyei buoz, an Ziouv cing-nzengc Singx Lingh dorh mingh taan taux nyei muoz-doic, dorh mingh taan taux nyei gorx nyei youz, taan taux nyei dorc nyei muoc nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc hiuv duqv Ziouv heuc yie mbuo daaih se weic haaix diuc, weic haaix norm gorn-baengx, se weic haaix nyungc. Tov Ziouv biux mengh, tov Ziouv njaaux yie mbuo, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv dongh wuov zien nyei eix leiz, bun yie mbuo haih dorh daaih longc, bun yie mbuo haih dorh daaih goux jienv gunv jienv yie mbuo nyei maengc, hnangv zoux liangx zoux ndeic, bun yie mbuo hiuv duqv longx nyei ndau-touv, bun yie mbuo njiec nyim, mv ndortv buonv, bun yie mbuo maaih siou-seng. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie zorqv nyei muoz-doic yietc zungv an Ziouv nyei buoz. Dongh maaih kouv naanc nyei, tov Ziouv, dongh gorngv Ziouv nyei waac ziangh hoc, tov Ziouv tengx ninh mbuo bun jaiv, tov Ziouv zorc longx ninh mbuo sin zaangc, bun ninh mbuo zeqc naanc haih tutv, nzauh zingh haih tutv nqoi, kuonx hnyouv nyei jauv haih tutv nqoi, yietc zungv nzaic zingh haih hiou nzaanx mingh, bun ninh mbuo haih maaih baengh orn yiem Ziouv gu'nyuoz, bun ninh mbuo maaih baengh orn nyei haih zipv Ziouv yaac baengh orn nyei taaih Ziouv oc. Laengz zingh nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie zorqv nyei maengc jiu an Ziouv nyei buoz, dongh jaaix nyei, dongh maaih lamh longc nyei, dongh haih maaih nziou weih taux nyei muoz-doic, tov Ziouv longc yie nyei nzuih, yie nyei sin qiex gorngv cuotv bun nyei muoz-doic haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih zorng duqv yaac haih siou duqv. Yie laengz zingh nyei Zaangc Diex, yiem Yesu Giduc nernh jiex mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi camv mbuo gorngv taux mbuo zoux leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix mbuo yaac hnamv jienv oix zuqc daaih zoux leiz-baaix. Laanh laanh mienh yaac haiz mv jiex eix, haiz mv guaax, haiz guangc jienv mingh haaix ndau. Taux leiz-baaix hnoi mbuo oix zuqc daaih zoux leiz-baaix. Maaih deix fin-saeng gorngv, meih mbuo oix mingh haaix yaac duqv nyei, mv baac leiz-baaix hnoi meih mbuo oix zuqc daaih Tin-Hungh nyei biauv zoux leiz-baaix. Mbuo nyiemc zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei eix nyei fai? Nyiemc zien bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Nyiemc zien bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux nyei waac fai? Naaiv se benx jienv haic. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou njaaux nyei waac, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, weic haaix diuc Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Hnangv nor ziouc mbuo sienx Giduc mienh, mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei Zaangc Diex nyei eix, liuz mbuo ziangh zoux duqv horpc. Mbuo mangc taux maaih deix maaih buonc baav mienh, dorn yietc liuz zungv mv duqv caux die juangc dieh nyanc hnaangx, mv duqv caux die juangc dieh nyanc hnaangx. Gorngv taux laangh mv duqv caux die juangc dieh nyanc hnaangx, dorn mv duqv caux die juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo mv maaih ziangh hoc hiuv duqv ganh nyei cien die nyei eix, mbuo yaac mv maaih ziangh hoc hiuv duqv taux mbuo ong-daa nyei eix. Hnangv nor mbuo hnangv nor haih zuqc zoux duqv horpc mbuo nyei die, hnangv haaix nor mbuo haih zoux horpc mbuo nyei ong-daa. Hnangv nor mbuo ceix qiemx zuqc Tin-Hungh buatc taux mbuo nyei naanc zingh. Tin-Hungh oix mbuo maiv hnangv baamh gen nyei jiu tong nor, oix mbuo maaih qangx taux Tin-Hungh jiu tong lengc jeiv nyei. Hnangv nor se gorngv taux zoux leiz-baaix, maaih haaix nyungc eix leiz zoux leiz-baaix? Maaih mienh camv nyei gorngv taux leiz-baaix, zoux leiz-baaix, mv baac nziex hiuv duqv ninh eix leiz maaih zoqc nyei. Maaih deix fin-saeng gorngv, meih mbuo oix zuqc daaih zoux leiz-baaix, mv baac mv biux mengh taux gorngv zoux leiz-baaix weic haaix nyungc mbuo ziouc zoux leiz-baaix. Hnangv nor se mbuo maaih naanc zingh, hnangv nor mbuo ziouc buangh zuqc kouv naanc, hnangv nor mbuo ziouc buangh zuqc maaih you nzauh, hnangv nor mbuo ziouc haiz mbuo dangx mbuo caa camv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh siang-zeix mbuo jiex daaih. Ging-Sou gorngv taux gorngv haaix laanh mienh yiem Yesu Giduc gu'nyuoz, wuov laanh mienh benx siang-zeix daaih. Loz nyei jiex nzengc, yietc zungv benx siang. Mbuo oix nyei fai benx siang? Yie oix nyei. Meih mbuo oix nyei fai? Zungv oix nyei nor, mbuo lomh nzoih zuqc zipv Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en bun mbuo siang jiex daaih. Hnangv nor naaic, ninh yaac gorngv taux gorngv yiem haaix maaih Ziouv nyei Singx Lingh, yiem wuov maaih bungx nqoi, yiem wuov Janx nyei waac gorngv freedom, yiem wuov maaih liberty, yiem wuov mv maaih haaix nyungc leiz gaatv mbuo, yiem wuov mv maaih haaix nyungc leiz aengx hoic mbuo, weic zuqc mbuo yiem en gu'nyuoz, mbuo bungx nqoi mi'aqv, mbuo mv yiem loh gu'nyuoz, mbuo mv benx nouh aqv, mbuo mv zuqc leiz ndapv jienv mbuo, mv zuqc leiz hoic jienv mbuo, mbuo maaih leiz ginv zoux longx fai zoux waaic. Naaiv yiem mbuo, mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mv maaih leiz, mv maaih leiz, oix zuqc hnangv robot fai hnangv jui-saa guaax nor. Mienh naaiv nyei nqaux bung mbuo nqaux bung, nqaux bung mbuo nqaux bung, gorngv se jui-saa guaax lingh haic oc. Se gorngv jui-saa guaax lingh nyei, mbuo corc zuqc zoux ndeic nyanc, mbuo corc zuqc zoux gong. Se gorngv jui-saa guaax lingh wuov nyungc, mbuo corc zuqc koiv cie. Yie faaux gengh nyei jui-saa guaax mingh aqv, dorh yie mingh oc. Duqv niaa, mbuo hnangv nor zuqc maaiz cie nduov jaaix, ndau domh nauz maaiz cie nduov jaaix, maaiz zoux hnyouv. Gengh jui-saa guaax mbuo mv zuqc maaiz oc. Hnangv nor mv dungx muangx mienh nduov mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zeiz pa'li pa'laaix mienh, mbuo mv zeiz zuqc mienh nduov mienh, mbuo duqv siang-die dongh benx Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc longx-longx muangx Tin-Hungh nyei waac, weic bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv, weic bun mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh, weic bun Tin-Hungh haih hnamv mbuo, Tin-Hungh haih njoux mbuo. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Yo^han 4 zaang 19 yiemc mingh taux 26 yiemc, m'sieqv dorn gorngv, Ziouv aac, yie buatc meih benx yietc laanh douc waac mienh. Yie mbuo nyei ong-taaix yiem naaiv norm mbong gengx baaix Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo Yiutai Mienh gorngv horpc zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gengx baaix Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh, M'sieqv dorn aac, sienx yie nyei waac maah! Ziangh hoc oix taux meih mbuo maiv yiem naaiv norm mbong, yaac maiv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gengx baaix Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo Saa^maa^lie Mienh maiv hiuv duqv meih mbuo gengx baaix haaix nyungc. Mv baac yie mbuo Yiutai Mienh hiuv duqv yie mbuo gengx baaix haaix laanh, weic zuqc njoux en yiem Yiutai Mienh daaih wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih aqv. Zien-zien gengx baaix Zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc lingh fingx yaac longc zien leiz gengx baaix, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh gengx baaix ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Gengx baaix Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc lingh fingx caux zien leiz. Mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh lorz mienh gengx baaix ninh. Hnangv nor se ninh ginv mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo se ginv mbuo daaih weic gengx baaix ninh. Maiv zeiz ginv mbuo daaih saaiv ninh, saaiv ninh faaux, saaiv ninh njiec, ei mbuo nyei hnyouv. Se gorngv domh nauz cingv yiem ninh zoux gong, mingh taux gong nyei dorngx, yie heuc domh nauz aac, meih zoux naaiv, meih zoux naaiv fai? Naaiv meih heuc yie zoux naaiv, yie zoux naaiv, heuc mingh wuov, mingh wuov fai? Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih weic zoux horpc Tin-Hungh, mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv zoux. Tin-Hungh waac se weic njoux mbuo, weic tengx mbuo, weic cuotv benx nouh nyei jauv. Hnangv nor naaic se mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac za'gengh jienv nyei, mbuo zuqc bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz la'guaih longc Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz la'guaih gorngv Tin-Hungh nyei mbuox, mv zeiz la'guaih saaiv Tin-Hungh benx mbuo nyei nouh. Tin-Hungh benx mbuo nyei nouh. Tin-Hungh benx Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo, oix zipv goux mbuo. Fu-sux Tin-Hungh fai gengx baaix Tin-Hungh. Mbuo mangc naaiv Ziouv gorngv taux, yie lorz dongh wuov longc hnyouv, longc zien leiz nyei mienh gengx baaix yie. Dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei zien leiz, zien leiz maaiz se dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc fungc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Yiem Singx Nzung gorngv taux, Dorn aac, bun meih nyei hnyouv deix. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh oix goux jienv mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo hnamv dorngc, mv bun mbuo mingh dorngc, mv bun mbuo zoux dorngc, mv bun mbuo yangh dorngc jauv, mv bun mbuo muangx mienh nduov mbuo, mv bun muangx naaiv seix zaangc nduov mbuo. Maaih ziex nyungc mbuo yaac oix zuqc zoux yiem naaiv seix zaangc. Hnangv gorngv zoux gong yungz maengc, zoux gong tengx hmuangv doic yungz maengc mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac zoux zaqc mbuo mv zuqc zoux, waengc pienx mbuo mv zuqc zoux, nimc luv mbuo mv zuqc zoux, zoux maiv zingx nyei jauv mbuo mv zuqc zoux. Mbuo maaih qaqv, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux zingx nyei gong weic yungz mbuo nyei maengc. Naaiv Tin-Hungh a'hneiv taux. Hnangv nor naaic Tin-Hungh ziouc gorngv taux gorngv, Yie oix meih mbuo gengx baaix yie, longc hnyouv, longc lingh fingx, longc meih mbuo nyei, longc zien leiz. Tin-Hungh oix longc Tin-Hungh nyei waac weic gengx baaix Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo muangx Tin-Hungh waac bieqc daaih lorz Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv naaiv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnyouv zingx, hiuv duqv mbuo hnyouv pien, hiuv duqv mbuo hnyouv waaic. Tin-Hungh oix daaih zorc mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv mienh gorngv, Yie zingx yiem naaiv, yie naaic zingx haic, yie mv qiemx zuqc Tin-Hungh, maaih nyei fai? Mv maaih laanh. Yie ganh yaac oix zuqc hoqc hiuv. Meih mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv, cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Se gorngv yie ganh hoqc hiuv hnangv, meih mbuo mv hoqc hiuv, hnamv daaih haih zoux duqv horpc nyei fai? Se gorngv auv hiuv hnangv, nqox mv hiuv, haih zoux duqv horpc nyei fai? Se gorngv nqox hiuv hnangv, auv mv hiuv, mbuo haih zoux duqv horpc nyei fai? Mv haih zoux mv horpc. Weic zuqc qiemx zuqc lomh nzoih hoqc hiuv. Hnangv naaiv jiu-baang se benx yietc guanh mienh juangc jienv hnamv, juangc jienv caangh laangh, juangc jienv ceix, juangc jienv zoux. Hnangv nor Tin-Hungh cingx heuc mbuo daaih weic juangc jienv. Mv zeiz meih zoux meih nyei, yie zoux meih nyei, yie hnamv nyei, meih hnamv meih nyei. Se mv zeiz hnangv nor, se Tin-Hungh heuc mbuo daaih juangc jienv zoux. Maaih lomh nzoih caangh laangh, lomh nzoih cuotv za'eix, lomh nzoih cuotv jaqv, lomh nzoih cuotv zinh nyaanh, lomh nzoih cuotv buonv zeic weic ceix faaux. Hnangv nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh hiuv nyei mbuo zoux mv duqv, mv baac Tin-Hungh zoux duqv, Tin-Hungh se heuc mbuo daaih. Se gorngv mbuo benx gong-mienh aeqv, gauh butv zoih gong-ziouv nyei, mbuo hnangv nor zuqc tengx zoux gong, weic zuqc ninh maaih gong, ninh yaac maaih zinh zoih. Tin-Hungh heuc mbuo, ninh maaih gaux cingv mbuo, ninh maaih gaux bun mbuo, ninh se heuc mbuo. Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei eix, horpc zuqc gan jienv ei jienv zoux. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei lingc, ei Tin-Hungh gorngv nyei waac, ei Tin-Hungh hatc nyei waac zoux, weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo maengc, weic bun tin-dorngh maaih leiz dauh. Liemh fin-mienh, liemh fin-jaa oix zuqc zoux. Yie gorngv taux fin-mienh se dongh wuov muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, cing-nzengc nyei fin-mienh. Fin-jaa se dongh doix-dekc Tin-Hungh deix. Ziouv gorngv meih cuotv laanh mienh, ninh zungv deix fin-jaa zungv zuqc cuotv, deix mienv oix zuqc biaux. Hnangv nor naaic, mbuo baamh mienh hnangv, mbuo mv gauh oix zuqc muangx fai? Mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo mv gauh a'hneiv fai? Hnangv nor mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix, ziouc bun mbuo haih maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Leiz-Latc Sou 12 zaang da'feix yiemc, meih mbuo maiv dungx gengx baaix Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv wuov nor. Mbuo yiem zaangc mienv wuov cuotv daaih, mbuo hiuv duqv hnangv nor zaangc zienh nyei jauv zeiz nyei. Mbuo la'laanh mienh zuqc mienv morh, zuqc mienv hoic, zuqc mienv linc, zuqc mienv nduov, zuqc mienv hoic mbuo. Mv maaih dorngx mingh, mbuo cuotv daaih sienx Tin-Hungh. Mv diuh jauv naaiv mbuo hiuv duqv longx nyei, mbuo mv horpc zuqc aengx gan yangh mv diuh jauv aqv. Ninh gorngv, yie mv a'hneiv, yie mv oix meih mbuo gengx baaix yie hnangv meih mbuo zaangc zienh nor. Buoqc zaangc nyei yaac maaih diuh jauv. Maaih ninh mbuo ganh liepc daaih nyei jauv, maaih ninh mbuo ganh oix yangh nyei muonh dorngx, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv diuh jauv naaiv, dongh Tin-Hungh youx joux diuh jauv, dongh Tin-Hungh zioux diuh jauv, dongh Tin-Hungh houv waac diuh jauv. M'diuh jauv naaic dongh oix zuqc mingh caux daic nyei jauv. Se gorngv m'diuh jauv benx longx nyei jauv, Tin-Hungh mv heuc mbuo cuotv aqv. Weic zuqc m'diuh jauv benx waaic nyei jauv, benx zioux nyei jauv, zuqc houv nyei jauv. Tin-Hungh ceix daaih gorngv mbuo heuc mbuo mv dungx yiem naaic. Nor mbuo weic naaiv yiemc Ging-Sou mbuo yaac bieqc hnyouv taux gorngv, maaih mienh sienx liuz Tin-Hungh caux yiem naaic diuh jauv. Maaih mienh sienx liuz Tin-Hungh aqv, mv baac corc yiem naaic diuh jauv. Ninh mbuo gengx baaix Tin-Hungh, ninh mbuo corc longc naaic nyungc za'eix, corc longc naaic nyungc fiem-fingx, corc longc naaic nyungc leiz-nyeic, corc longc naaic nyungc doz-leiz. Tin-Hungh maiv nyunc, Tin-Hungh maiv nyunc. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx heuc mbuo biaux cuotv ninh jauv daaih weic gengx baaix Tin-Hungh, weic oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv zeiz weic mbuo cuotv daaih aengx yiem daic nyei jauv. Oix bun mbuo haih duqv maaih njoux maengc nyei jauv, bun mbuo maaih duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Nor mbuo mangc buatc Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo horpc muangx Tin-Hungh. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Laauc Yaangh 18 zaang 4 yiemc ninh gorngv, Yie aengx haiz ganh maaih sing-qiex yiem wuov tin-dorngh gorngv, Yie nyei mienh aah! Cuotv daaih maah! Weic maiv bun meih mbuo caux ninh mbuo maaih buonc zoux zuiz. Hnangv nor mbuo hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi maaih sienx Tin-Hungh mienh, gorngv nyiemc sienx Tin-Hungh mienh, mv baac yiem jienv naaic diuh jauv, corc yiem jienv naaic norm zingh, corc yiem jienv naaic deix muonh douh, dongh daic nyei muonh douh, dongh benx zuiz nyei muonh douh, dongh zoux waaic nyei muonh douh. Yiem naaic gu'nyuoz Tin-Hungh oix mbuo cuotv taux, cuotv biaux taux ndutv. Nziex mbuo mv sipv mienv aqv, mv baac mbuo corc maaih mienv nyei muonh douh yiem mbuo maengc. Mbuo corc hnamv taux mienv nyei jauv. Mbuo corc oix fu-sux Tin-Hungh, ei jienv mienv nyei za'eix fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh qiemx zuqc mienv nyei za'eix fu-sux ninh. Tin-Hungh qiemx zuqc longc ninh nyei za'eix fu-sux ninh, longc ninh cing-nzengc Ging-Sou nyei waac, muangx ninh nyei waac weic fu-sux ninh. Hnangv nor ninh cingx gorngv heuc meih mbuo cuotv aqv, nyei baeqc fingx aah, cuotv ninh daaih. Hnangv nor naaic mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou, ninh mbuox mengh mbuo hiuv duqv gorngv, buoqc zaangc baaix miuc nyei jauv se zoux zuiz nyei doix-dekc Tin-Hungh, benx zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh mv nyunc, Tin-Hungh mv a'hneiv. Naaiv deix mienh oix zuqc siouc, oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo caux ninh mbuo ndaam-dorng fai? Mbuo sienx liuz Yesu mienh, mbuo aengx caux jienv ninh mbuo ndaam-dorng caux sic fai? Mbuo aengx caux jienv ninh mbuo daic fai? Mbuo zuqc caux jienv ninh mbuo bun Tin-Hungh nzioux mbuo fai? Aengx bun Tin-Hungh houv waac mbuo fai? Mbuo mv haih aqv. Mbuo cuotv daaih, mbuo oix zuqc yiem horpc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc biaux ndutv. Mbuo mv zuqc aengx daaux nqaang ninh bun Tin-Hungh nzioux nyei waac ndortv zuqc mbuo. Mbuo maiv horpc zuqc aengx caux jienv ndaam-dorng. Naaiv gorngv yiem naaiv joux waac, yie nyei mienh aah! Haaix laanh mienh? Se mbuo mingh cuotv nyei mienh. Mbuo mingh cuotv nyei mienh, cuotv daaih maah! Mbuo zuqc biaux cuotv dongh waaic nyei jauv. Naaiv biux mengh taux gorngv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv gorngv, yie nyei mienh aah! Cuotv daaih. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih weic bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo haih biaux ndutv naanc zingh, bun mbuo haih biaux ndutv nzauh zingh, biaux ndutv kouv zingh, biaux ndutv baengc zingh, biaux ndutv yietc zungv dongh baamh gen hoic mbuo, yietc zungv mienv dongh daaih an jienv mbuo jauv hoic mbuo, dangv mbuo laanh nyei jauv. Mbuo oix zuqc cuotv naaic diuh jauv mbuo cingx haih biaux ndutv, bun Tin-Hungh nyei buoz beu mbuo, bun Tin-Hungh buoz dorh mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac yienx jauv mbuo. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo corc yiem naaic diuh jauv gu'nyuoz, mbuo corc yiem naaic norm zingh gu'nyuoz, se gorngv mbuo corc yiem naaic nyungc muonh douh gu'nyuoz, mbuo yaac zuqc mietc fih hnangv. Tin-Hungh maiv haih korv-lienh taux mbuo. Tin-Hungh njoux mv taux mbuo. Mbuo zoux zuiz, mbuo oix zuqc ndaam-dorng, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo cuotv, mbuo mv cuotv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo aengx mangc Ye^le^mi 51:45 ninh gorngv, Yie nyei baeqc fingx aah! Meih mbuo oix zuqc yiem ninh cuotv daaih, biaux cuotv daaih. Gorqv-mienh oix zuqc njoux gorqv-mienh ganh nyei maengc, biaux ndutv Ziouv laaic haic nyei ga'qiex. Haic ga'qiex. Hnangv nor naaic mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx, Ziouv korv-lienh mbuo, Ziouv corc hnamv mbuo, Ziouv nzauh taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh za'gengh oix mbuo duqv longx. Ninh za'gengh hnamv haic mbuo. Ninh zuov mbuo, oix zuqc cuotv, ninh heuc mbuo. Hnangv nor naaic, ninh gorngv heuc gorqv-mienh oix zuqc biaux ndutv gorqv-mienh maengc. Gorngv daaih daaih i hmuangv mv baac zungv maiv haih gunv aqv. Mbuo ndortv wuom, mbuo hnamv daaih mbuo corc aengx baeng duqv mbuo nyei auv fai baeng duqv mbuo nqox. Gorqv-mienh biaa gorqv-mienh cuotv mingh mbuo daaih baengc hlang zeiv. Mbuo meih yaac maiv gunv, yie maiv gunv, se gorngv meih ndortv wuom, mbuo yiem jienv daic nyei jauv, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv, mbuo zuqc cuotv nor. Cuotv daaih weic gorqv-mienh, zuqc biaux gorqv-mienh nyei maengc, weic bun Tin-Hungh nyei en haih duqv nziex mbuo. Hnangv nor naaic mbuo mangc gaax Tin-Hungh buatc mbuo nyei siemv-zingh, buatc mbuo hienv naaic nyei jauv yiem naaic. Hnangv nor mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo. Hnangv nor Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh maiv haih korv-lienh mbuo, se gorngv mbuo corc yiem diuh jauv. Mv dungx hnamv gorngv mbuo haih duqv njoux. Mv dungx hnamv gorngv mbuo haih duqv bungx nqoi. Mbuo corc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo corc zuqc janx-zaqc gauh ndoh duqv mbuo longx, weic zuqc hiuv duqv mbuo maiv benx ninh nyei. Hnangv nor naaic mbuo gengh oix zuqc biaux maengc nyei wuov. Mv zeiz gorngv hengx heng, sipv pien diqv dien hnangv. Mbuo oix zuqc biaux maengc. Mbuo oix zuqc biaux maengc, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo maiv zeiz la'guaih pa'li pa'laaix nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo benx hungh dorn zeiz. Se gorngv mbuo benx hungh dorn, mbuo ngamv jienv maengx jauv-hlen, buov gan qaqv, maengx jauv-hlen nanv jienv jiu gorngv hopv diuv, puix nyei fai? Mbuo benx pa'li pa'laaix mienh, mbuo zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo benx hungh dorn, mbuo ngamv jienv maengx jauv-hlen, buov gan qaqv, mbuo ngamv jienv maengx jauv-hlen, nanv jienv la'mbie gorngv ndongh, mbuo corc zorqv suqc-pin beu jienv deix, puix nyei fai mv puix? Hungh dorn oix zuqc zueiz hungh dinc, hungh dorn oix zuqc zoux hungh diex nyei gong. Hnangv nor naaic mbuo Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx hungh dorn. Mbuo benx Giduc mienh, Giduc benx Tin-Hungh, Tin-Hungh, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn. Mbuo zuqc puix duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaiv se benx yietc zungv sienx Giduc mienh zuqc zoux. Mv zeiz gorngv dongh meih mbuo yiem naaiv mienh hnangv, mv zeiz yie ganh hnangv. Yietc zungv sienx Giduc mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Yietc zungv sienx Giduc mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Yietc zungv sienx Giduc mienh oix zuqc bieqc hnyouv mengh mengh nyei taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Se gorngv mbuo mv zoux, mienv tengx mbuo zoux fai? Janx-zaqc tengx mbuo zoux fai? Janx-zaqc ninh daaih ninh luv ninh nimc hnangv. Se gorngv ninh bieqc taux mbuo nyei die biauv ninh nimc, mbuo zuqc tengx jienv beu taux mbuo nyei die biauv. Mbuo zuqc tengx jienv goux taux mbuo nyei die nyei jaa-dingh. Mbuo zuqc goux taux mbuo nyei die mingh hoc. Hnangv nor naaic mbuo haih bun waaic nyei jauv taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei die nyei biauv. Oc, hnangv nor naaic mbuo nyei die oix goux jienv mbuo. Mbuo nyei die oix mbuo goux jienv dongh ninh maaih nyei. Ninh oix bun mbuo goux tengx goux jienv. Nor mbuo mangc gaax Singx Nzung 96 caux 9 yiemc. Ninh gorngv, lungh ndiev maanc mienh zuqc yiem Ziouv cing-nzengc njang-laangc gu'nyuoz fu-sux Ziouv, zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien. Mbuo horpc zuqc bieqc taux Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo horpc zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei biauv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, heuc daaih hoqc kauv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Ziouv, mbuo mangc piex Ziouv zeiz nyei. Mbuo ging borqc mbuo nyei Ziouv zeiz nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo haih ging borqc duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo benx gong mienh, mbuo maaih leiz ging borqc mbuo nyei gong-ziouv fai? Ninh ndiqv mbuo cuotv aqv. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh, mbuo daaih yiem Tin-Hungh biauv, mbuo mangc piex Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac maaih leiz ndiqv mbuo cuotv. Baulo fin-saeng gorngv heuc mv dungx mborqv daic Tin-Hungh nyei douz. Se gorngv mbuo mborqv daic Tin-Hungh douz, bun cing gorngv Tin-Hungh ndiqv mbuo guangc. Hnangv nor naaic mbuo cingx daaih qiemx zuqc oix zuqc hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei eix. Mbuo mv yiem gunv taux gorngv maaih 1000 mienh fai maaih biaa laanh mienh fai maaih laanh mienh, laanh laanh oix qiemx zuqc hoqc hiuv. Mv zeiz maaih 1000 laanh mbuo a'hneiv mv zuqc hoqc aqv, weic zuqc maaih mienh hoqc. 1000 laanh meih nyei buonc meih zuqc hoqc, nyei buonc nyei zuqc, maaih biaa laanh meih nyei buonc meih zuqc hoqc hiuv, nyei buonc nyei zuqc hoqc hiuv. Meih, Tin-Hungh heuc meih se weic zuqc maaih buonc bun meih Tin-Hungh. Maaih, Tin-Hungh maaih fuqv buonc bun meih, maaih weic bun meih zueiz, Tin-Hungh ziouc heuc meih. Hnangv nor naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonc yiem haaix. Se gorngv mbuo nyei buonc mbuo mv zipv, haaix laanh mienh tengx mbuo zipv. Hnangv nor Ziouv ziouc gorngv taux gorngv heuc mbuo oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien weic bun Ziouv korv-lienh mbuo, weic bun Ziouv nzie weih mbuo, weic bun Ziouv ceix en bun mbuo, bun mbuo haih maaih Ziouv nyei njang-laangc, mv zuqc, oix zuqc gamh nziex, mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc siemv, mv zuqc houv, mv zuqc zioux nyei waac. Tin-Hungh oix a'hneiv mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh oix a'hneiv mbuo, mbuo oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo mv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, maaih hnyouv mbuo mangc gaax. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mangc taux yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic, Yiem mbuo duqv zipv norm hungh guoqv maiv haih ndanc dongz zuqc nyei. Mbuo gunv buangv hnyouv nyei dor-ziec yaac nyiemc zien nyei fu-sux taaih ginx gengh baaix Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo nyei naaic maiv haih waaic, maiv haih zitc, heuc mbuo gunv bungx laangc nyei, gunv bungx laangc nyei, longc cing-nzengc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc njang-laangc nyei eix weic taaih Tin-Hungh. Ei jienv Tin-Hungh nyei njaaux nyei waac, ei jienv Tin-Hungh mbuox mbuo nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh dorh mbuo nyei za'eix, bun Tin-Hungh yienx jauv mbuo, mbuo ziouc haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc longc cing-nzengc nyei maengc, longc cing-nzengc nyei maengc laengz zingh Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo se gorngv mbuo maiv zipv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac maiv zipv mbuo ganh. Se gorngv mbuo maiv zipv maiv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo yaac maiv korv-lienh mbuo ganh, mbuo yaac maiv muangx mbuo ganh. Mbuo maaih haaix nyungc njoux duqv mbuo? Se gorngv Tin-Hungh maiv njoux hnangv nor, mbuo qiemx zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mouz laanh mienh benx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo mangc Cuotv I^yipv 20 zaang 6 yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv gorngv, haaix laanh hnamv yie, mbuo mangc setv mueiz nyiemc Ging-Sou ninh gorngv, haaix laanh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh, hnamv wuov laanh jiex mingh taux 1000 doic. Tin-Hungh laengz nyei waac ndongc naaiv longx bun mbuo. Ninh gorngv, haaix laanh hnamv yie, yie oix hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Meih nyei fu'jueiv, meih nyei zeiv-fun, meih nyei faqv mingh taux 1000 doic. Tin-Hungh bun guangc meih. Mbuo mangc gaax Apc^laa^ham hnamv Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv, duqv 3000 lengh hnyangx, lamh deix 4000 hnyangx aqv. Haaix laanh mienh maaih Apc^laa^ham sienx fim, Tin-Hungh corc taaih, Tin-Hungh corc hnamv. Tin-Hungh gorngv, haaix laanh mienh hnamv yie, yie oix hnamv mingh taux 1000 doic. Haaix laanh mienh zoux waaic bun yie, haaix laanh mienh youx yie, yie oix youx ninh taux buo doic biei doic mienh. Mbuo laengz bun Tin-Hungh zioux mbuo taux biei doic, buo doic biei doic mienh fai? Aeqv, mbuo laengz bun Tin-Hungh hnamv mbuo mingh taux 1000 doic. Naaiv benx mbuo nyei ginv, benx mbuo nyei, Janx waac gorngv your choice. Meih ginv gorngv Tin-Hungh, meih oix Tin-Hungh hnamv meih taux meih liuz, meih nyei dorn, meih nyei fun, meih nyei faqv, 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 faqv mingh taux 1000 doic fai? Oix Tin-Hungh zioux mbuo, houv waac bun mbuo taux buo doic lorz biei doic. Naaiv mbuo maaih leiz ginv. Yie hnamv daaih mbuo laanh laanh horpc zuqc ginv taux Tin-Hungh hnamv mbuo mingh taux 1000 doic. Naaiv benx mbuo nyei buonc. Mbuo maaih leiz ginv zoux waaic, maaih leiz ginv zoux longx. Mv baac se gorngv mbuo ginv zoux waaic, yaac baaic zuqc mbuo ganh. Se gorngv mbuo ginv zoux longx, yaac Tin-Hungh oix zoux longx gauh longx bun mbuo. Tin-Hungh aengx oix zoux gauh longx bun mbuo, aengx zoux gauh longx bun mbuo, liemh mbuo nyei fu'jueiv, liemh mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh mv zeiz nduov mbuo. Tin-Hungh mv zeiz m'zing maengh mangc mv buatc mbuo, gaux nyanc mv gaux nyanc fai, zungv hiuv. Se mv zeiz. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo mv maaih caa. Jomc mv baac mv zuqc caa, jomc mv baac mv dangh donx. Yie sienx nyei, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh hnamv mbuo mingh taux 1000 doic. Wuov nyungc ninh bun mbuo dangh donx, mbuo hnangv nor mingh duqv taux 1000 doic. Se gorngv mbuo laengh gaengv, mbuo hnangv nor mingh duqv taux 1000 doic. Se gorngv mbuo mv maaih nyanc maiv hopv, mbuo hnangv nor mingh duqv taux 1000 doic. Tin-Hungh laengz gorngv, hnamv yie nyei mienh yie oix hnamv, goux jienv nyei leiz-latc nyei mienh yie oix hnamv ninh mingh taux 1000 doic. Yie sienx gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo ndortv naanc, Tin-Hungh mv bun mbuo zuqc nzauh, weic zuqc mbuo nzauh se mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo nzauh mbuo mv kaux Tin-Hungh, mbuo nzauh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei mbuo yaac mv jiu bun Tin-Hungh tengx mbuo goux. Mbuo ganh oix goux, mbuo nzeix bun Tin-Hungh, nzeix Tin-Hungh mv tengx mbuo goux longx. Mbuo lomh nzoih suiv jiez sin laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ginv Ziouv, ginv hnamv Ziouv, yie mbuo yaac ginv oix gan Ziouv nyei zien leiz, oix goux jienv Ziouv nyei leiz-latc, bun Ziouv haih hnamv yie mbuo mingh taux 1000 doic. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv aac, dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, bun yie mbuo haih hiuv duqv yie mbuo zoux dorngc. Yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv bun yie mbuo haih nyiemc liuz, yie mbuo hiuv duqv Ziouv haih maaih, Ziouv maaih korv-lienh nyei hnyouv, haih nzie jiex yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc gamh nziex nyiemc yie mbuo nyei zuiz, korv-lienh yie mbuo, siex yie mbuo maengc, dorh yie mbuo cuotv, Ziouv aac, cuotv daaih bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, bun yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, bun bun yie mbuo haih gan jienv Ziouv nyei jauv mingh, bun yie mbuo haih nyiemc zien longc cing-nzengc nyei hnyouv fu-sux Ziouv, longc cing-nzengc nyei eix fu-sux Ziouv, longc yie mbuo, longc nzengc yie mbuo hnyouv, longc nzengc yie mbuo qaqv fu-sux Ziouv, bun yie mbuo haih duqv Ziouv nyei fuqv-buonc, bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei njang-laangc, bun yie mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en, bun yie mbuo nyiemc zien benx Ziouv nyei naamh nyouz, yiem Ziouv nyei biauv, maaih orn-lorqc nyei dorngx, maaih a'hneiv nyei dorngx. Yiem wuov yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, qiemx zuqc Ziouv nyei orn-lorqc yiem yie mbuo hnyouv, qiemx zuqc Ziouv tengx yie mbuo zorc longc yie mbuo sin zaangc, bun yie mbuo zeqc naanc ndutv, bun yie mbuo haih daaih lorz Ziouv, bun yie mbuo haih laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo haih taaih yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, korv-lienh, korv-lienh naaiv deix mienh, guangc naaiv deix mienh nyei zuiz, guangc yie nyei zuiz, guangc yie nyei hmuangv doic zuiz, bun yie mbuo haih juangc jienv ceix, juangc jienv hnamv Ziouv, juangc jienv taaih Ziouv, juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv gengx baaix Ziouv, bun Ziouv maaih a'hneiv. Haaix zanc yie mbuo daaih taux Ziouv nyei biauv, bun Ziouv maaih a'hneiv yie mbuo. Mv zeiz bun Ziouv youx yie mbuo, bun Ziouv oix mangc yie mbuo, bun Ziouv oix buatc yie mbuo, mv zeiz bun Ziouv hin nqaang yie mbuo. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Ziouv ganh zeix yie mbuo. Ziouv hiuv duqv hnangv nor zorc yie mbuo. Yie mbuo jiu Ziouv mbuox, Yesu Giduc nernh yie mbuo daaih taux. Aamen.